Don, budak sini gayanya cak jokeran galo kau, Don. Aduh. Itu noh. Ini apa dia, Bal? Minjem duit dak? Dak do. Dak do, dak do, dak do. Don, utang ke mano, Don? Utang, utang. Jangan, nak, jangan. Kau ni ngapo dengan budak kecik? Budak galak aku cek ni nah, jadi joker nah. Oh, cak itu. Ah, patah-patah dulu. Aku jijik, eh. Oke, satu, dua, tiga. Oh. Agak cepet be, Dun. Langsung be. Oke, satu, dua, tiga. Bal, ini kau apa, Bal? Ini, ini. Satu, dua, tiga. Bal, ini kau apa dia, Bal? Eh, salah, salah, salah. Salah. Tapi posisi mau action. Lagi salah. Kau tu action. Don, utang ke mana, Don? Ah, jadi kayak action. Bang. Dua, tiga. Oh, jangan tahu. Jangan tahu. Fokus diri dewek bae. Action. Kau ni ngapo ngalih budak kecik, Don? Budak galak aku cek ni jadi budak kecik, Mang. Action. Kau ni ngapo ngalih budak kecik, Don? Budak galak aku cek ni jadi budak kecik, Mang. Salah, salah. Budak kecik terus. Iya, iya, salah. Salah. Joker. Camera roll and action. Oh, cak itu. Ya, jangan maju dah. Apa tu? Hah? Dan, nanti kan ada, kan, oh, pempes. Ah! Kualat tu. Baru, baru ini. Iya, rusak kan dia. Oh. Lagi dah, nonton lagi dah, lagi dah, lagi. Tinggi dah, nak. Pala yo, pala, ah, pala yo, pala yo. Bismillah. Nondok, nondok pala yo. Ah. Wow, minjem duit dak? Aduh. Action. Sini ya, ke kamera. Satu, dua, tiga. Lamo-lamo.